Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Мӗнле япала вӑл пуҫлакан фермер программи? Кун пирки эпир паян Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Сергей Геннадьевич. Ыр кун пултӑр, Татьяна. Ял хуҫалӑх министерстви шӑпах халӗ хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас текенсенчен грант илме документсем йышӑнать. Конкурса кам хутшӑнма пултарать? Чӑнах та, паянхи кун ял хуҫалӑх министерствинче ҫак грантсене илме конкурссене пурне те объявить тунӑ. Вот паянхи кун пирӗн ҫак тӗп грант, ну, виҫӗ грант, виҫӗ тӗрлӗ грант илме пулать. Заявка пама пулать виҫӗ тӗрлӗ грант илме. Пӗрремӗш вӑл начинающий фермер те пӗр-пӗр ӑна, иккӗмӗшӗ семейные животноводческие фермы и виҫҫӗмӗшӗ грант на создание потребительских сельскохозяйственных коопераци те пӗр ӗнтӗ, СПОК те пӗр-пӗр ӑна кӗскен каласан. И ҫак начинающий фермерсемпе докуменчӗсене ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗш числиччен йышӑнаҫ. Семейный животноводческий фермерсемпе ҫак кооперативсен докуменчӗсене ака уйӑхӗн 24-мӗш числиччен йышӑнаҫ. Мӗн каласа хӑварас килет кунта? Паянхи кун чӑнах та пире кирлӗ ӗҫлеме пултаракан фермерсем. Вот ҫак пӗтӗм направленипе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вот паянхи кун мӗнле тӗрӗс документсене хатӗрлесе килсе пани, вӑхӑтра килсе панинчен нумай килет. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать-и? Кунта каласа хӑварас килет. Вот начинающий фермерсен ҫак программипе ӗҫлеме пуҫланӑранпа, ҫак фермер хуҫалӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 2 ҫул ҫитмелле мар теп пӗрне 2 ҫул иртсе кайнӑ пулсан вӑл ку программӑра хутшӑнаймасть. Унсӑр пуҫне ҫак ҫыннӑн обязательно ялта пурӑнмалла теп ӗнтӗ, ял тӑрӑхӗнче. Опыт пулмалла, ял хуҫалӑхра ӗҫленӗ опыт. И унсӑр пуҫне ҫак налогсен енӗпе нимле те долгсем пулмалла мар. И заявка килсе панӑ чухне ҫакӑнта бизнес-план илсе килсе памалла обязательно. Ку кашни направленипех ҫав пек ӗнтӗ. Апла тепӗр хут айтӑр-ха каласа хӑваратпӑр, асӑннӑ программӑна хутшӑнас пулсан ӗҫе мӗнрен пуҫӑнмалла? Пирӗн пата хатӗр ҫынсем килмелле. Кам вот ӗҫлесе курнӑ тепре кала, опыт пулмалла или вӑл растениеводствопа кӑна ӗҫленӗ, или животноводствопа та ӗҫлесе курнӑ. Ҫавӑн пек хатӗрлӗх ҫынсем кирлӗ. Унсӑр пуҫне вот бизнес-план терӗмӗр ӗнтӗ, пурин те илсе килмелле. И ҫак 44-мӗш постановленире кӑтартса хӑварнӑ документсене унта пурте пур вӗсем, вӑрӑм, халь пурне те каласа пӗтереймеппӗр эпир вӗсене. Ҫак постановленин виҫӗ приложени пур. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш тата ҫиччӗмӗш приложенисенче вот унта тӗп кашни докуменчӗ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Кӗрсе ӳркенмесӗр вуламалла вӗсене. Вӑл ял хуҫалӑх министерствин сайчӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Ял хуҫалӑх министерствин сайчӗ ҫинче пур ку. Унта господдержка текен баннер пур. Унта та кӗрсе пирӗн пата ял хуҫалӑх министерствине килсе ыйтма пулать. Ял хуҫалӑх пайӗсем пур. Кашни районта администрацисенче вӗсем патне кӗрсе ыйтма пулать. Кирлӗ хутсене пуҫтарса ҫитерсессӗн вӗсене ӑҫта илсе ҫитерсе памалла? Кирлӗ хутсене ӗнтӗ пӗр вӗсене ял хуҫалӑх министерствинче 216-мӗш кабинетра кашни кун ирхине саккӑртан пуҫласа 5 сехетчен илсе килсе пама пулать любой вӑхӑтра. Мӗнле хутсем илсе килмеллине темиҫе сӑмах каласа хӑварас пулсан кунта заявлени пулмалла обязательно, план расходов те пӗринте ҫак укҫана ӑҫта тӑкакласси кайран ҫав хута обязательно илсе килмелле. Унсӑр пуҫне бизнес-план терӗмӗр, фермерсен хуҫалӑхӗ пулса регистрироваться тунӑ документа обязательно илсе килмелле. Унсӑр пуҫне вот фермер ялта пурӑннине хӑйне кӑтартса паракан хутсем обязательно илсе килмелле. Пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса ҫӗнтерекенсем пулӑшу мӗн чухлӗ илӗҫ тата ҫак пулӑшӑва миҫе ҫын илме пултарӗ пӗтӗмпе? Кӑҫалтан кунта чӑнах та ылмашӑнӑвӗсем нумай. Ҫак начинающий фермер программӑпа вӗсем 3 миллиона яхӑн, ытти направленисем пурте миллион ҫурӑна яхӑн. Кунта мӗн каласа хӑварас килет, укҫи-тенкине паянхи кун пӑхса хӑварнӑ, вот начинающий фермерсен 60 миллиона яхӑн. Ҫак пуҫлакан фермер программӑра хутшӑнса ҫӗнтерекен миҫе фермер илме пултарӗ пулӑшӑва? Кӑҫал Ҫав 60 миллиона. Кӑҫал начинающий фермерсен программине илес пулсан 34 фермер илме пултарать ҫак программӑпа укҫипе, семейный укҫине. Семейный фермерсемпе сакӑр фермер илме пултарать. Кооперативсене шута илес пулсан паянхи кун унта мӗнле 24 миллион яхӑн пӑхса хӑварнӑ кооперативсемпе. Вот эпир каларӑмӑр, заявкисенчен килет. Унта 2 те, 3 те, 4 та пулма пултарать. Ик кӑҫалтан енчен те пӗр пӗлтӗр ҫак суммисене. господдержкӑн калӑпӑшне ӳстереймен пулсан, кӑҫалтан ӳстерме возможность пур. Если заявкисем сӗре нумай килсен пирӗн пата, если чӑнах та ну, пултаракансем нумай пулсан, тӗрӗс документсене тӑратакансем нумай пулсан, ҫак укҫине пӗтӗм направленипе ӳстерме пултаратпӑр кӑҫал. А кӑҫал тата мӗнле улшӑнусем кӗртрӗр? Кӑҫал ҫак программӑна кӗнӗ улшӑнусене пирки калас пулсан, вот пӗрне каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫак калӑпӑшне ылмаштарнӑ терӗмӗр-ахи. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан ҫак укҫана начинающий фермерсене илес пулсан только тӗп производствӑна яма пулать. Если пӗлтере пӗр малтан, ну, мӗнле каласа хӑвармалла, временной помощи тимӗрччӗ, 200 000 таран параттӑмӑрччӗ. Кӑҫалтан вӑл япаласем ҫук. И кӑҫалтан пуҫласа ҫавӑн пекех вӑрлӑх илме тата удобрени илме юрамасть ҫак укҫапа. Но ҫавӑн ун вырӑнне кӑҫалтан несвязанный поддержка деп пӗрне пӗр урӑх поддержка пур пирӗн. Ҫак фермерсем ҫав несвязанный поддержкӑна илме ҫав программӑра участвовать тума пултараҫ. Вӑл ҫӗркар калӑпӑшне пула кашни гектар пуҫне по гектарной поддержка деп пӗрне пӗрне. Вот ҫавӑнта усӑ курма пултараҫ. Унсӑр пуҫне кашни пӗлтӗр 2016 ҫулта кашни 500 000 пуҫне пӗр ӗҫ вырӑнӗ тумалла пулнӑ кашни фермерӑн. Кӑҫалтан вот ҫак пуҫлакан фермерсен кашни миллион тенкӗ ҫине пӗр ӗҫ вырӑнӗ создавать тумалла. Кунта государство те пӗрне пӗртак ҫӑмӑлрах пултӑр тесе фермерсене ҫак вот показателе пӗртак чакарнӑ. Чӑнах та ӗҫ вырӑнӗсем ялта ҫулталӑк тӑршшӗпе тытса тӑма ҫӑмӑлах мар. Сергей Геннадьевич, пуҫлакан фермер программи пирӗн республикӑра та вӑл пӗрремӗш ҫул ӗҫлемест. Ытти ҫулхи кӑтартусемпе кӑмӑллӑ эсир тата программа фермерсене аталанма пулӑшни палӑрать-и? Вот кунта темиҫе цифра халӗпсене вот каласа парасшӑн. Чӑнах та паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче 1372 фермер ӗҫлесе пыраҫ. Вӑл юлашки 5 ҫулпа танлаштарса калап, юлашки вӗсен шучӗ юлашки 5 ҫул хушшинче вот 5% яхӑн ӳснӗ. Вӗсен туса илнӗ продукци калӑпӑшне илес пулсан республикӑра ҫак 5 ҫул хушшинче пӗрре тулли те 50-мӗш хут тоже ӳснӗ. Выручкине илес пулсан почти 5 хут ӳснӗ вӗсен выручки. 435 ӗҫ вырӑнӗ создавать тунӑ вӗсен фермерсем. И ҫак эпир необработанные земли тетӗмӗрччӗ ялан. Акӑнман ҫӗрсем пирки ыйтӑва тӑрататтӑмӑрччӗ. И ҫак акӑнман ҫӗрсене вот вӗсем ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫак 5 ҫул хушшинче 6 хут ӳстернӗ. И семейный фермерсене илес пулсан, вӗсен выручки ҫак юлашки 5 ҫул хушшинче 55 хут нумайрах ӳснӗ, 55 хут ӳснӗ. И 227 ӗҫ вырӑнӗ создавать тунӑ паянхи куна. Площадь ҫӗр калӑпӑшне илес пулсан 7 хут почти ӳснӗ, вот вӗсем обработка туса тӑракан ҫӗрсем ӗнтӗ. И ӗне пуҫӗ паянхи хут илес пулсан 7 хут ӳснӗ вӗсен. И паянхи кун вот 5000 пуҫа яхӑн ҫак семейный фермерсем манче. Семейный фермерсен тесе шутлаппӑр ӗнтӗ вӗсене. И кунта мӗн каласа хӑварас килет? Чӑнах та пӗрре кашни ҫул мониторинг туса пынине пула ҫак 5 ҫул хушшинче вот кашни кун вӗсем промежуточный отчетсем туса пыраҫ, кашни ҫул отчет сдавать туса пыраҫ. И вот тепре калар, может, хӑшӗ шыраса илесрен те хӑраҫ пуль, хӑшӗ пӗри вӗсем сӗре йӗркеллӗ ӗҫлесе пыраҫ паянхи кун. И малашне те вот пирӗн пӗтӗм федеральный программӑсенче те ҫак пуҫласа пыракан, пуҫлакан фермерсене поддержать тӑвас тесе эпир кураппӑр. Укҫа калӑпӑшӗ те ӳссе пырать. И пирӗнни пек республикӑсенче, что вот пысӑк ҫӗр площадӗсем мар, те пирӗн каш и 40% все-таки ялта пурӑнать. И самозанятость те пӗрӗнте. Нумай ҫын ӗҫлеме ҫӳрет паянхи кун Мускава, вот пурте калаҫаҫ ҫук тесе Мускава ӗҫлеме каяппӑр тесе. Ҫавӑн пек ҫынсем валли кам ялта ӗҫлес тет, ял хуҫалӑхӗнче, конечно, ӗҫлемелле. Ну, ӗҫлесен пулать. Вот паян ҫак фермерсем кам поддержкине илнӗ, ӗҫлесе пыраҫ кашни кун. Вӗсем пурте довольны те пӗр-пӗр кам тӗрӗс ӗҫлесе пырать ӗнтӗ. Паянхи кун ял хуҫалӑхӗнчен начар тесе вот ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлемен ҫынсем кӑна калама пултараҫ. Сергей Геннадьевич, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.